Hola a todos amigos de YouTube, estamos aquí en un nuevo video para el canal. Ya sabes, estamos con mi amiga Viola. Hola. Hola. Bueno, vamos a hacer una fogata y eso es lo que necesitamos. eso es lo que necesitamos. Carbón. No es carbón, es Plástico. no es plástico. Sí, es Plástico, plástico, no es plástico, es madera y madera y hoja. cartón. A ver, yo lo digo mejor, es madera, como lo están viendo ahí, madera, es hojas de periódico, cartón y pues como si fuera pasto seco. Es lo único que necesitamos pues para hacer una fogata y con supervisión de papás, así que así lo pueden hacer en casa pero con supervisión de sus papás. Pero bueno, vamos a hacer esta en muy poco tiempo, pero bueno. Ahorita venimos y van a... Híjole. Va a pasar una pequeña... Bueno, de seguro habéis visto una pequeña transmisión, pues mi prima se puso como loca. Y bueno, vamos a hacer otra transmisión. Miren chavos, cómo va a super velocidad. Bueno, ya se está prendiendo y pues no funciona. Préndete ya. Préndete ya. No se prende, una pequeña transmisión. Y miren, esto se supone que es lo que se va. Maderita, maderita, y carboncito, no es carbón. Fuego. Vamos a llamar al... Ay, Dios mío, me quemo. Ya. Yay. Alguien que traiga una... ¿Cómo se llama? Alguien que traiga... ¿Eh? ¿Grande? No, o sea, sí, pero los partimos. Espérate. ¿La grande está así? Grandes así, no. O sea, grandes de largos. Ah, sí, papá, y se me olvidó decirte que todo lo estoy grabando. Y bueno, esto fue todo porque ya está generando humo, así que... Chao.